Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim tingkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Mga tugang, good morning po sa Endogabos. Kami po girarain sa inyong magiging tagapagbareta. Ako po si Henry M. Kay bako po si Jasmine Balolo. Good morning, Jasmine. Good morning, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tapay. Headlines, mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. 200 pesos na pigisingil kan sarong eskwelahan sa kada estudyante sa kada semestre sa Daragalbay. Pig-investigaran ngunyan kan sangguni ang bayan. Mga jeepney driver sa rutang Pigbapaagi sa Barangay Orosite pasiring sa Legazpi City Grand Terminal. Nagreklamo dahil sa dagdag na oras asin krudo. Dengue, monitoring sa Legazpi City Health Office, Epidemiology and Surveillance Unit, mas pinakusog ngunyan. Pangenot na sospek sa pangahaba sa sarong convenience store. Tinakma kan mga otoridad sa ginibunggan buy-bust operation ang mga otoridad sa syudad ni Legazpi. Sa lado nasyonal, mga tugang responsable sa Zamboanga shooting pwedeng ma-influensyahan o na-influensyahan in roadblocks o roadblocks sigon kay Secretary of the Interior in Local Government, Remolla. Pagpalakop nin picture as in video kan Zamboanga school shooting incident. Pagsuhay sa lay sigon sa DSWD. Mientras tanto, pet sa kan impeachment trial, planong isibog o extend sana kan Senate Impeachment Court matapos mas traso ang trial sa 2 hanggang 3 alaw. Prosecution team pinaburan ang rekomendasyon na gibuhon ang impeachment trial kay Vice Presidente Sara Duterte. Alas 3 din hapon up to sawa. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump ipinag-oktaba ang pagpataw ng taripa sa mga produkto kan Canada. Baretang sports, Pinay tennis star Alex Yala tulos na maasabak sa US Open ngunya na Agosto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Pig-investigarana kan sanggon ng bayan kan Daragalbay ang sarong eskwelahan sa Daragalbay. May kinaraman sa 200 pesos na pigisingil sa kada estudyante kada semestre. Sa entrevista kan DCGB News kay Daraga Municipal Councilor Ian Makasinan, sinabi niyang nasa 6,000 na mga estudyante ang eskwelahan o ang estudyante sa eskwelahan. Katakod kay ni minaabot man sa 1.2 milyon pesos kada semestre ang kabilugan na nakukolekta kan 200 pesos na ipinagbabayad kan kada estudyante. Sigon kay Makasinag, pig-investigarin ang issue matapos magreklamo ang nagkapang estudyante asin maghapot kung sain pinagagamit ang nakukolektang pondo. Laging opinion ang ibang mga kagawad na dapat sa araw kayang kadakulang kwarta may proper counting na mangyayari and proper liquidation na dapat ibuhon ang namamahala ng eskwelahan, lalong-lalo na iyan dahil managlalaog sa pagkaban ng munisipyo. So it cannot be subject of a commission on audit review. Councilor Ian Makasinag, Daraga Albay. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Dagdag oras sa singasto sa krudo ang naglataw na reklamo kan mga jeepney driver sa rutang Pigbapaagi sa Barangay Orosite bago makaabot sa Legazpi City Grand Terminal. Iniyan pinaabot na concerns kan mga driver sa ginibong konsultasyon. Kan Committee on Public Utilities and Energy, kaibahan ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB Bicol kasuudma Agosto 19, kasunod kan mga reklamo kan commuters. Manungod sa pigsasabing pagbabago sa ruta kan mga jeepney na biyaheng primer asin tercer distrito kan probinsya nin Albay. Sigon sa driver, kaipuhan panindang mag-agi sa Barangay Orosite, magluwas pasiring sa Water District, magbalik sa Landco Business Park, asin sa kamapasiring sa Land o sa Legazpi City Grand Terminal. Pigduon maninda na diit o daisindang dagdag pasahero sa rutang ini, alaga dagdagan oras sa biyahe, konsumo sa krudo asin iba pang gastusan sa operasyon. Mientras tanto, pinaglinaw ni na LTFRB Bicol Regional Director Joel De Feo asin City Councilor Attorney Butch Lucila
na daing polisiya o ordinansa ang lokal na gobyerno kan Legazpi City as in LTFRB na nagsusugo sa mga jeepney na mag-agi sa Barangay Oro Site. Sigun sa opisyal, ang eksistidong ruta ang basado sa Ordinance number 14-0001-2019 na inaprobaran kan Enero 28, 2019. Magigirumduman enot ng naglakop sa social media. Ang reklamo ka nagkapirang commuter na dain na abisuhan sa pigsasabing bagong ruta. Sa presente, padagos man na pinagtututukan kan komitiba. Ang issue asin mga kahalagahan kan commuters asin drivers manungod sa pagpapautob nin ruta sa saindang mga biyahe. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta, mas bigpapakusog kang Legazpi City Health Office, Epidemiology and Surveillance Unit, Kansin Department of Health Bicol, ang dengue monitoring asin makaskas na pagsimbag sa patakot kan dengue sa syudad. Ini kasulod kang ginibong orientasyon asin training workshop para sa paglansar kang Legazpi City Dengue Monitoring Sensor kasudma. Bit-bit kan programa ang temang Bantay Dengue, Bantay Buhay, Smart Monitoring para sa aktibong dengue prevention sa Legazpi. Sigon kay City Health Officer Dr. Francis Gerald Gomez, makatabang ang sensor para madaling maraman kung sa ina barangay may naristrong kaso kan dengue, mantang ini ang masirbing basihan sa pagtaunin magkanigong serbisyo medikal asin aksyon. Nagpahayag manin pagbati si Dr. Gladys Demdem Escote, Local Health Systems Development Chief asin Medical Officer 4 o 5 kan Department of Health Bicol sa nasabing inisyatibo kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Kasabay sa mga prioridad ng proyekto ni 2nd District Congressman Galoy Andes Loria, ang planong pagpatindog ng sarong food terminal sa Barangay Anislag, Daraga, Albay. Sa entrevista kan DCGB News kay Kirk Camba, 2nd District Sectoral Head ni Congressman Loria, sa iyang sinabi na nakaplano ang pagpatindog kan food terminal sa sarong 21 ektaryang daga na planong bakalon sa Barangay Anislag. Sigon kay Camba, dakol na parte o component ang sakop kan sabing proyekto dahil magiging sentro asin bagsakan ini kan mga produktong agrikultural hali sa mga paraoma. Sa plano, ipapairarom sa magkakanigong processing, manufacturing asin canning ang mga produkto mantang magkakaiguan nin one-stop shop para sa mga serbisyong may kinaaraman sa produksyon asin pagnenegosyo. Ang purpose ko tayo ni is magtayo ng food terminal na ma-assist sa mga paraomata, most especially kasi ang food terminal is a one-stop shop from production hanggang selling. In between may manufacturing, may canning, tapos ay ipaprocess ang mga pananom. Oras Pilipinas. Alas 7:10. Magbabalik ang mga bareta sa lado lokal, makalipas lang po Kenny. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo
sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940-0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Suramiras po, baka manalo cash. Sa Ginuma na, Hinebra na. Gins Nanalo promo na. May 5 winners ng 1 million cash. At over 100 million in cash prizes ang ipamimigay. Bumili ng Ginebra San Miguel and other participating products. Tingnan ang ilalim ng selyo ka para sa Senate Manalo. At i-claim ang premyo sa partner redemption stores o sa salesman nationwide. Kasyali na! Promo runs from July 16 to November 15, 2026 per DOH FDA CFR permit number 0648 series of 2026. Drink responsibly. Hinebra San Miguel. Huwag kalimutang tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Hinebra products para sa chance manalo. Drink responsibly. DZGB Bareta alas 7. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado lokal. Go ahead, Tabi Jasmine. Magkakaiguanin palengke caravan sa 2026. Magbuon alas 9 ng aga sa food court, second floor kan Tabaco City Market Extension. Sigon kay SSS Tabaco Account Monitor Service o Monitoring Service, Alwin Mapa. Sa giraray na ipapaluwas kan Social Security System Tabaco City Office. An sa indang mga serbisyo tanganing irani sa komunidad sa paaykan palengke caravan. Kasabay sa mga serbisyong ihahandog kan SSS, an membership as in registration assistance, verification kan SSS records as in contribution, employer registration, PRN registration o generation as in contribution assistance, benefit consultation as in loan application assistance apwera pa sa iba pang serbisyo. Mientras tanto, panagpapadagos ang run after contribution evaders o race operations kan SSS para masiguro na nauutob kan mga employer ang sa indang obligasyon sa indang mga obrero. 205 pong aplikante ang na-hire kan on the spot sa ginibong ibalong Grand Job Fair kanakaging aldaw sa ibalong Centrum for Recreation sigon kay Public Information and Services Office PESO Head Diosdado Rañeses. Nasa 1,104 na kwalipikadong aplikante sa 1,278 na registrant sa aktibidad ang pinamayuhan kan lokal na gobyerno kang Legazpi City Department of Labor Employment at iba pang ahensya. Dagdag ni Rañeses na maabot sa 11,000 na mga job opportunities ang pinag-upreser sa aktibidad hali sa 55 local employers, 5 overseas recruitment agencies as in 20 na government agencies. Mientras tanto, personal man ay natindiran ang aktibidad ni Dole, Secretary Francis Tolentino kung saan siya ang tinawan nindoon na ipinahiling kan job fair ang kagustuhan kan mga kahubinisan na makatabang sa sendang pamilya asin komunidad. Arestado ang sarong 31 anyos na pangenat na sospek sa pangahaba sa sarong convenience store matapos na madakop sa ginibunggan bypass operation kan mga otoridad sa Legazpi City Kasuudma, Agosto 19. Sigon kay Legazpi City PNP Chief Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. Namidbid ang sospek na si alias Gov, residente kan Draga Albay, asin daing permanenteng trabaho. Sa impormasyon bandang alas 12:43 din udto,
kan ginibo kan Legazpi City PNP ang operasyon kung saan matapos ipabakal kan sospek ang sarong badil sa mga otoridad, tulos ining inarestar. Nakompiskar sa iya ang sarong Smith Wesson revolver na kargado nin tulong bala kasalida nin buy-bust money. Na-recover man sa iyang posisyon ang ginamit na buy-bust money pati na ang black as in brown na sling bag na naglalaman in improvised bladed weapon as in iba pang personal na gamit. Bago ang pagkakaarestar, pigihiling na ang mga sospek bilang panginot na persona na may koneksyon sa kasang robbery sa pangahabas sa sarong convenience store sa Legazpi City kan Agosto 8, 2026. Sa presente, nasa kustodya na inikan kapulisan para sa magkakanigong proseso asin dokumentasyon. Yan mga tugang retalyes kan mga bareta sa lado lokal, lado nasyonal asin iba pa, masunod, makalipas lang kan mga patalastas. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Maginic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. DZGB Barreta alas 7.
Paragos kita ngunyan mga tugang sa mga darakula niya tong bareta sa Lado Nacional. Posibleng na-influensyahan daw kang kawat na Roblox ang CICL sa pambabadil sa Ateneo de Zamboanga University sigon kay Interior Secretary John Vic Rimulya. Sinabi niyang makondukta pa nin forensic examination sa gadgets kan shooter. Dahil pasigurado kung iyo maninan mananggad pero nakulang posibilidad na na-influensya nini kan Roblox dahil sa manera kan pambabadil. Dagdag pa niyan ang Roblox mismo bako delikadong kawat kundi ang chat group na nasa gilid kay ni duman nagkakaigwan ng radikalisasyon asin panunol-sol. Igwa pa man yung pigasabing testigo na nakahiling sa suspect na nagkakawat ng Roblox pero dahil pa man tapos ang forensic examination sa iyang gadget dahil ang digdig giraray na nangapudan si Sekretary Rimulya sa Kongreso na Gidon Anlay may kinaraman sa first person shooter games na naka-influensya sa huben pang kaisipan. Dagdag mga tukang na mga bareta sa Lado Nacional, pigadala na kan Senate Impeachment Court ang naisibog sana ang dates o petsa kan impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Ini matapos sabihon ni Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reginald Tungol na delayed na nin duwa sa gutulong aldawan impeachment trial. Piglinaw ni Tungol na bako sana sa perming kanselasyon asin pagdangog dahil sa maraot na panahon ng pagkadili sa trial. Sinabi niyang kaibahan mandigdian mga testigo na imbes sarong aldaw sa namasala, minaabot nin duwa o tulong aldaw ang presentasyon kang prosekusyon. Siring man, sinabi ni Tungol na daid man dapat na mahadit ang na-delayed na ni nagkapirang aldaw ang pagdangog dahil pwede man sindang isibog o extend ang petsa o schedule kan trial na allotted na nakatagama para sa prosekusyon asin sa depensa. Tinawanin doon ni Tungol na tuod naman ang korte na ipigsisibog talaga ang pagdangog. Dagdag pang bareta sa Lado Nacional nangapudan po ang DSWD kontra sa mga padago sa nag-share asin nagpo-post ng graphic photo asin video ka nangyaring shooting incident sa Zamboanga City. Sigon sa DSWD, ang pagbantad o pandok o pagkabidbid sa mga aki maging sindaman biktima at testigo o mismong minor na imbelto sa insidente, yun maliwanag na pagsuway sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act of Republic Act 7610. May kukonsideran man ining child abuse dahil sa direktang pigdanyaran kay ni an emotional asin mental na kamugtakan kan mga aki apera sa pagdara nin recovery sa mga naapektaran. Nagapilar man ang DSWD sa mga journalist, bloggers asin netizens na maging responsable asin respetohon ang dignidad asin diretso kan mga aki sa tahaw kan serye nin trahedya. Mga bareta, mga tugang sa Lado Nacional pamanggraray, pigadalan po kan Senate impeachment o kaya tanganing maparikas asin mahiling kang namamanuaan ang impeachment trial laban sa Vice Presidente. Pinaburan kan prosecution team ang gigibuhon o nagibuhon ining alas 3 in hapon up to sawa sa sarong press conference. Pareho ginuyonan ni the prosecution spokesperson Robert Ace Barbers asin private prosecutor Attorney Lorna Kapunan ang rekomendasyon kang kadaklan na ibalik sa orihinal na oras ang impeachment trial pon alas 3 nin hapon. Maabot man kay ni na mahiling kang namanuaan na impeachment trial dahil sa ngunyan daini natututukan kan tao dahil okupado ang mga inisusend ng trabaho asin iba pang aktibidad sa pagkaaga. Nagtutubod man si Kapunan na kapag pinuunan ang pagdangog alas 3 sinapon, mahiling pa ini paguli ninda sa sendang mga trabaho. Sa original na schedule kan impeachment trial, pinuunan kan Hunyo 6, 2026 alas 3 sinapon, alagad ibinalyo ni sa pagkaaga po alas 10 sagkod alas 3 sinapon. Kan Kongreso o kaya maghapon kan magpon sa trabaho ang Kongreso. Inuyunan man ni Barbers dahil arog kan legislative work mahalagaman sa namanuaan ang impeachment trial na ini dahil may kinaraman sa pagpapanimbag sa Vice Presidente na pinagtutubudan na nagtraidor daw sa nasyon. Bareta mga tugang sa ibang nasyon, makalipas kan mga patalastas. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth.
Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas-Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas-Tigdas, Bicol. Rain, rain, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB Barreta alas 7. Bareta ngunyan mga tugang sa ibang nasyon, inanunsyo po ni US President Donald Trump ang pag-atraso kay ni at pagpataw kan panibagong tarifa sa nagkaperang produkto kan Canada. Sinabi niya na magkaigwanin kasunduan ang Estados Unidos sa Canada, kaya dengon yan pipautob ang nasabing pagpataw din tarifa. Mapon ko taan pagpataw kan tarifa poon Agosto 20. 50% ko ta ang ipapataw sa tarifa kan US sa sobra sa 20 bilyon na Canadian import. Nagkaigwaman in pagkasinabutan ng Amerika sin Canada sa nagkaperang isyu araw kan pagpataw kan US din tarifa sa mga lunadan. Mantang pigbabawal man kan Canada ang nagkaperang probinsya ninda o sa nagkaperang probinsya ninda ang pagbakal ng mga alak na hali sa Estados Unidos. Tulos, mga tugang na suminabak sa US Open, si Pinay tennis star Alex Ayala kasunod kan sa iyang round 32 exit kanakaaging aldaw sa Cincinnati Open. Magigurumduma na dain nakaabante si Ayala sa round of 16 matapos siyang mamarangkalon kan US tennis star na si Amanda Anisimova sa sarong matrayumpong comeback 4-6, 6-4, 6-2. Matapos na nagkaperangal daw, tulos na namasabak si Ayala sa mas dakulang torneo sa US Open sarong level 2,000 na tennis tournament. Magpon ini sa Agosto 23 asin nagpapadagos angkod September 13, 2026. Digdiman, may oportunidad ang Pinay sensation na makakuha ng Grand Slam Championship asin kadagdagan na 2,000 na ranking points. Sangunya, nasa ika-20 pesos si Ayala kasunod kan sa iyang matrayumpong DC Open Championship alagad sa WTA Live Ranking nasa ika-17 ang pwesto kan Pinay champion. Mientras tanto, nagapadagos man ang quarterfinals kan Basketball Open category kan Albay Intertown Governors Cup na ginibo sa Albay Astrodome, Kasabangi. Nalusutan man kan Ligao City Knights ang powerhouse team bagong Ligaspi matapos ang close fight laban sa score 95-85. Mientras sa laban kan Daraga sin United Was, gana ang Daraga sa score na 83-62. Sa first game laban kan Team Ginubatan kontra Malinaw Summit, Surge gana ang Malinaw sa score na 105-108. Pag-asa, mga tugang sa kamugtakan kampanahon. Nasa linya, mga tugang si Jaime Bordales. Kaya po marahay na aga sa mga paraan sabay para sa sutuyang weather forecast. Punya na andaw na weather petsa 20 kan bulan na Agosto. Tutigdi sa Bicol region, magayon na panahon na dauman ta sa maghapon para na lang duman sa mga biligdaang pag-uran na kung saan may kaibang pagkakikilat asin pagdaguldol darakang mga localized thunderstorms. So, bagyo sa laog kanto yung area of responsibility, si Bagyong Neneng, padagos naman na nagrarayo sa tuyang nasyon, asin tiglalauman na malandfall na ini, tigdipos sa Taiwan. Kaso bagong agaan na sentro ni Bagyong Neneng, tigkakalkulutang na sa distansyang 309 kilometers norte kan Itbayat, Batanes. Digwa siyang maximum sustained winds na may naabot sa 45 km per hour, asin pagbukso Pandoros na may naabot man sa 55 km per hour. Padagos ining nag-iirap di sa direksyon kang west-northwest sa rekas na 30 km per hour. Tiglalauman na maluwas na ini sa tuyang area of responsibility pag abot ang 12 oras
Mientras tanto, BP, so mga raot di panahon sa luwas kan sa tuyang area of responsibility na padagos pa naman monitor. So, saro na sa distansyang 2,970 km east-northeast kang Mindanao. Sarong tropical storm na iniigo ang international name na sa Odell. Bigla na uman man na malaog sa tuyang area of responsibility sa masunod na semana. Sa ngunyan, wala pa man siyang epekto. Since saro man na tropical depression bigtis sa sulnupan kan sa tuyang nasyon, o parayo naman ini asin wala naman mag-inikot po. So, digdi giraray sa Kabikulan, maluya sagkod sa moderatong paros, hali sa timog sulnupan ang mumatayan, kasin ang mga kadagatan ng sakit ng Bicol Region, magiging moderato sagkod sa kung minsan paalo, darong-darong na digdi sa sulnupan na porsyon ng Bicol Region, hulingan ka na pagpag-iral kan kapagatan sa tuyang temperatura sa maghapon, pinakahababa na sa 25 degrees Celsius, pinakalangkaw, posibleng umabot yan sundong 33 degrees. Si NBP ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon, halik ba din sa pag-asa Dios Telegasti, ay may Bordalis po sa Rewat Manhay na aga. Mga tugang iyang palitalyes kan DCGB Barreta alas 7. Sa pangaran ka nagsurat kan Barreta, News Director Mar de la Cruz, katawan po si Jenny Balyaran. Siring man, ang mga tugang na kay Banyato sa pagbabareta si Jasmine Balolo. Hindi po ang DCGB Barreta alas 7. Masunod ng hapot, makalipas kan mga patalas. Yan ang DCGB Barreta alas 7. Abangan giraray sa aga, an hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Bakunang angat, serbisyo.